Bienvenidos. ¿Alguna vez se han preguntado cómo los aviones lograron volar por primera vez? La historia de la aviación es el resultado de siglos de observación y experimentación. Pausa breve para transición visual. Acompáñenme a conocer cómo la humanidad logró conquistar el cielo. Hoy exploraremos los principales hitos y avances que permitieron el desarrollo de los aviones, desde los primeros intentos hasta los logros fundamentales. Pausa breve para transición visual. Desde la antigüedad, el ser humano ha soñado con volar y superar los límites de la gravedad. Durante siglos, solo las aves podían volar, lo que inspiró a inventores y científicos. Incluso los objetos ligeros podían elevarse con el viento, pero el vuelo controlado era un desafío pendiente. Pausa breve para transición visual. A lo largo de la historia, se intentaron diversos métodos para volar. Se diseñaron alas artificiales de gran tamaño, globos aerostáticos, e incluso saltos desde estructuras elevadas, aunque con resultados limitados. Sin embargo, estos experimentos no lograron un vuelo sostenido y seguro. Pausa breve para transición visual. El deseo de volar llevó a numerosos intentos y aprendizajes a través de la observación y la prueba. Con el tiempo, la investigación permitió comprender mejor los principios del vuelo. Pausa breve para transición visual. En 1903, los hermanos Orville y Wilbur Wright lograron construir y volar el primer avión funcional de la historia. Su aeronave fue llamada Wright Flyer. El aparato estaba construido principalmente de madera, tela, y representaba un avance significativo en la ingeniería de la época. Pausa breve para transición visual. El primer vuelo controlado de los Wright duró 12 segundos. Este acontecimiento marcó el inicio de la aviación moderna. Pausa breve para transición visual. El logro de los hermanos Wright fue reconocido como un hito histórico. No solo crearon el primer avión, sino que demostraron que el vuelo humano era posible. Gracias a sus investigaciones y perseverancia, hoy es posible viajar por el mundo en avión, disfrutar de servicios a bordo y acceder a nuevas experiencias durante el vuelo. Pausa breve para transición visual. La aviación ha transformado la manera en que nos conectamos y nos desplazamos. El desarrollo de los aviones ha sido fundamental para el avance de la sociedad moderna. Pausa breve para transición visual. Cada vez que observamos un avión en el cielo, recordamos el esfuerzo y la dedicación de quienes hicieron posible el vuelo, un sueño, la creatividad y la perseverancia, y el trabajo de dos hermanos que cambiaron la historia. Pausa breve para cierre. Gracias por acompañarnos en este recorrido por la historia de la aviación. Si desean saber más sobre la aviación, pueden dejar sus preguntas en los comentarios. Hasta la próxima. Cierre visual con animación de fondo.